Sisinoksi tata ubufundisi, wonke umfundisi ohambe indlela yobufundisi, into yokuqala ayithethayo uthi andibafuni abantwana bam kule nto. Ndingomnye wabo bantu abathi andibafuni abantwana bam apha. Nomntu endizalana naye ndimthandayo othetha ngale nto, into yami nokuthi kuye yeka le nto mani bokwenze enye into, phinde ubuye xa umdala mhlawumbi kule nto. Because le nto Sisinoksi ayonto le. Ayonto le nto. uthini nangoku? Le nto Sisinoksi ikwenzela intshaba le nto. Oh tata. Abantu bengakwazi. Akucaphukele umntu engakwazi. Yho tata. And le nto imbi kakhulu. Ijeni ehanjwe nguYesu kule nto. Tata. Yegolgotha yokubethwa nokuphatheka kakubi. Ijeni ehanjwa ngumfundisi ngamnye. And ayikho mnandi. Yeah. Ayikho mnandi le nto. Uyazi Sisinoksi buyaphawula kule minyaka abefundisi bayadivorsa, abefundisi bayasela. And when you don't know that, when you are not kwinto yabefundisi, it's easy okokuba ubaphathe kakubi. Yeah. Sisinoksi akho mali apha. Yho tata. Akho mali yokondla usapho lwakho apha. Yho tata. Yabona, akho mali yokusa abantwana kwizikole eziphucukileyo. Akho mali yaku-entertaina mfazi apha. Imali ekhoyo kule nto Sisinoksi, imali yesonka neti qha. Hey tata. Yabona, so le nto lena awukwazi ukuba yindoda efana namanye amadoda okule nto. Hence Sisinoksi uThixo wasinceda safunda. Yeah. Because umfundisi wami wayesithi Sisinoksi, imali ye-stipend, that is why kuthiwa imali ye-stipend. Yeah. Ayicazwa ba imalini, kuthiwa ise-stipend. Awunawuya nase-labor law uyoyikhalazela because si-stipend. Ubungakanani bayo abukho, unikwa loo nto ikhoyo. Noba yi-R5, noba yintoni, uyawuyamkela. Kodwa ukhumbule endlini awungomfundisi. Ungutata nomyeni. Ewe kaloku tata. Umfundisi wami wayesithi Sisinoksi, wayeyitishara esithi ndiyaphangela for umqam nabantwana bam. Kodwa icawa le yona indinika istipend esingenakwanela for ukondla abantwana kwakutye nonkosikazi. So xa ungumfundisi uzizinto ezimbini. Phangela for ubudoda nobutata bakho. Uzawufumana istipend sobufundisi. And ukhumbule abantwana bakho ayingobefundisi. Yeah, ayingobefundisi. Nalo nkosikazi wakho ayingomfundisi. Lo nkosikazi ufuna izinto azibonayo ezintle kwamanye amakhosikazi. Nabantwana ngokunjalo bafuna ukudlala nokuya kwizikole eziphucukileyo njengabanye. Ayikho icawa enokumelana nokondla umfundisi nabantwana bakhe. Ayikho Sisinoksi. Ayikho.